Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk part 1 pada perbincangan kita hari ini, saya akan habiskan bab cellular respiration di mana kita akan lihat apa pula proses fotosintesis. Jika semalam kita telah berkenalan dengan susunan kompleks yang terlibat dalam ETC dan komponen yang terlibat dalam chemiosmosis iaitu ATP sintes. Okay, kita juga lihat macam mana electron flow sekiranya elektron itu datang dari oxidation of NADH di mana dia lalu kompleks 1, skip kompleks 2, dia pergi ubiquinon, pergi kompleks 3, pergi cytochrome C dan pergi kompleks 4 dan last electron acceptor dia adalah oksigen. Dan sepanjang redox reaction ini, energy release akan digunakan untuk pump H+. Berapa bilangan H+ yang akan dipump daripada 1 NADH? Berapa sayang? Berapa? 3. Okey, disebabkan dia lalu 3 proton pump yang merupakan protein yang transmembran memenuhi inner membrane of mitochondria. Manakala untuk FADH2 apabila dioksidize, dia takkan bagi pada kompleks 1, sebaliknya kompleks 2 yang kita panggil succinate dehydrogenase. Okey, then that electron akan transfer to ubiquinon, kompleks 3, cytochrome C and kompleks 4. So beza dia satu je, dia tak lalu kompleks 1. Kalau NADH masuk kompleks 1, FADH2 masuk kompleks 2. Dan kompleks 2 ini dia kecil. Jadi dia tak boleh pump H+. So that's why the number of H+ that can be pumped from each FADH2 is only 2H+. So now, from 10 NADH dan 2 FADH2, kita dah ada sebenarnya belum 34 ATP tapi 34 NADH. Okay, so apa yang kita dah ada sekarang dekat sini? Okay. Kenapa draw saya tak keluar? Okay. So, yang dah berkumpul dekat intermembrane space sekarang ni ada 34 H+ baru. Okay. Daripada proses ETC tadi. Dan elektron dah selesai dah transporting proses dia apabila dia diterima oleh oksigen dan membentuk air. Itu ending of ETC semalam. So what is chemiosmosis? So chemiosmosis is a process that use energy store in the form of H+. So kita akan ambil pula energi dari H+ yang tersimpan dalam H+ gradient. Di mana bila banyak-banyak H+ dekat kawasan intermembrane space ini, kita akan menghasilkan satu daya yang dipanggil sebagai proton motif force. Okay, apa itu proton motif force? Dia analogi dia macam, katalah satu bilik ataupun satu kelas, sepatutnya ada 20 orang kat dalam tu. Tiba-tiba madam masukkan 100 orang kat dalam bilik yang kecil tu. Okay, apa akan jadi? Adakah orang yang duduk dalam bilik tu akan relax je statik? So dia mesti akan ada daya tolak menolak dan dia akan keluar melalui tempat yang dia boleh keluar lah. Contohnya pintu ke, kalau tingkap dia boleh keluar ke tingkap ke. So same goes with H+. Kenapa boleh ada dan jadinya proton motif force ini? Because of all the H+ tadi dia dari matrix of mitochondria. Okay, asalnya dia dekat matrix of mitochondria. Daripada oxidation of NADH dan FADH2. Tapi daripada tenaga of redox reaction dia dipump. So sebagai active transport lah. Bukan dia suka-suka pergi meresap masuk ke intermembrane space. Dia dipump. So this is active transport yang pump dia. So bila dia banyak-banyak kat sini, satu lagi sifat dia ialah H+ ini dia tak permeable. Dia tak boleh lalu. Tak permeable pada inner membrane of mitochondria. Kalau nak lalu, dia mesti lalu melalui protein dan kena ada ATP ataupun tenaga yang menyebabkan dia lalu. So now, yang dia boleh lalu hanyalah melalui ATP sintes. So daya ini akan tolak dia masuk melalui ATP sintes sebab dia tak boleh lalu dekat inner membrane. Dan bila dia masuk ini, akan ada energi yang dikeluarkan dan energi itu digunakan untuk convert ADP to form ATP. Itu proses chemiosmosis. Okay, so kat sini dia kata proton H+ gradient. Gradient ni kepekatan lah.
across the membrane is known as proton motive force. So sekarang bila H plus banyak dekat atas, apa itu proton motive force? Dia adalah proton gradient across the membrane. Okay, kecerunan berapa banyak H plus tu across the membrane. So dari segi penerangan proses, okay, ini sifat, ini karakteristik tadi. Kenapa yang boleh menyebabkan dia tu berkumpul ke atas tu? Okay, the inner membrane of mitochondria, membrane tadi yang ada semua kompleks-kompleks tu is impermeable to proton. So proton tak boleh lalu direct melalui dia. Okay, jadi selepas berlakunya ETC, ini point step 1 tadi yang dalam lagu tu. Yang dinyanyi higher concentration of hydrogen ion at intermembrane space, it will create proton motive force. Dalam essay exam tak payahlah jawab apa that is the end of step 1. Tak payahlah. So maknanya kita kata higher accumulation ataupun higher concentration of H+ adalah benda yang sama. Okay, so accumulation of proton ataupun higher concentration of H+ dekat mana? Intermembrane space, dia akan create daya itu. So apa guna daya itu? Dia punya lagu tadi, dia kata proton motive forces will force hydrogen ion to flow back into matrix of mitochondria down the concentration of gradient via ATP synthase. So dari ayat itu, dari perenggan itu, dia dah bagi tahu yang menyebabkan H+ masuk itu adalah daya ini. Dia tolak H+. Tapi melalui apa? Through ataupun via ATP synthase. Okay, dia menyebabkan H+ itu flow back. Dari mana? Dari intermembrane space sekarang dia berada, masuk semula ke matrix of mitochondria. Point yang tak ada tapi ada dalam lagu tu ialah down the concentration gradient. Apa maksud down the concentration gradient? Okay, down concentration gradient ini maksudnya dia akan flow to from higher concentration dekat intermembrane space, higher concentration of H+. Sekarang ni yang lower concentration of H+ adalah yang berada di matrix of mitochondria. So dia flow lah selagi H+ tak sama. Okay, melalui ATP synthase, matrix of mitochondria. Okay, boleh? Sewaktu proses dia melalui ATP synthase ini, H+ ni diforce kan. So dia lalu tu dengan laju. Dan proses ini adalah exergenic. Energi yang ada dalam H+ tu akan diharvest dan menyebabkan ATP synthase ni akan release energy. H+ tu release energy. Energy itulah yang kita nak guna untuk combinekan ADP yang ada kat matrik dengan inorganic phosphate untuk menghasilkan ATP. Dan pengiraan kita buat andaian 1 H+ masuk bersamaan dengan 1 ATP akan dihasilkan. So itu yang untuk step yang ketiga. Ni step 2 tadi. Tapi dalam tu dia tak sebut exergenic reaction dalam lagu tu kan. Dia kata energy release is used to phosphorylate ADP to form ATP. That is the end of chemiosmosis. The end of chemiosmosis tu tak payahlah. Okay, so ADP to form ATP, atau lagi tepat kita pakai kata kunci dia adalah ADP akan phosphorylate to become ATP. So at least from that 3 sentence of that songs, kalau you teringat-ingat macam saya tak hafal pun lagu tu. Tadi bila dengar saya ingat rhythm dia. So saya teringat jalan cerita dia. So confirm, if you write that sentence itself from that song, okay, you dah dapat markah penuh untuk chemiosmosis sebab dia berjaya include semua term-term penting. Tapi despite madam tak suruh pun you buat kan akronim ke ataupun cara mudah. So that is the simple example lah, di mana dia bukan meniru, tapi kalau you secara subconsciously ingat benda tu dengan cara yang kreatif dalam exam, maybe it will benefit you. So selesailah kita belajar untuk proses chemiosmosis. Ada tak soalan sebelum saya summarykan menggunakan table kat bawah ni? Sebenarnya kita dah summary dah semalam. Okay, so proses chemiosmosis hanyalah proses untuk kita harvest H+, dan pengiraan kita kira setiap satu H+ yang ada ni dan lalu akan menghasilkan satu ATP.
So since ada 34 H plus daripada satu glukos, di mana originate from 10 NADH dan 2 FADH2 yang kita ada dari 3 proses sebelum ni, iaitu glycolysis, Link reaction dan Krebs cycle. So we are going to have another 34 ATP. So summarization dekat atas ni sama je dengan summarization yang Madam buat, cuma dia terus totalkan jadi 38 ATP. Di mana dia bagi tahu penghasilan ATP ada dua cara, iaitu substrate level phosphorylation dan juga oxidative phosphorylation. Ini sikit je ATP dihasilkan, ini banyak. Okey, yang sikit ni waktu bila ada dihasilkan? Dekat glycolysis ada 2 ATP net. Sebenarnya 4 kan terhasil, tapi 2 yang net, yang dah bayar hutang. Okey, link reaction tak ada. Dan masa Krebs cycle, ingat tak step SSS, succinyl CoA tukar jadi succinate, berlaku substrate level phosphorylation, lagi 2. So baru 4. Okey, manakala masa kita berlaku proses-proses sepanjang glycolysis, link reaction dan Krebs cycle, pada mana-mana step yang berlaku proses oxidation. Pada waktu itu, oxidation of glucose lah. Molekul-molekul bukan glukos saja, maknanya substrate selepas itu yang bertukar-tukar kan. Okey, so NADH 2 terhasil masa glycolysis pada step 6. Dekat link reaction yang satu step tu berlaku juga penghasilan 2 NADH lagi. Dan dalam Krebs cycle ada 4 kali kan berlaku oxidation. Sama ada oxidation saja atau decarboxylation and oxidation atau oxidation and decarboxylation. So we have another 6 NADH dan 2 FADH2. So from here, mana dapat calculation ini? Ingat 1 NADH equivalence to 3 ATP. Okay, 1 FADH2 equivalence to 2 ATP. Why? This is because of how many H plus they can pump during ETC. Kalau NADH kenapa 3? Sebab dia melalui 3 proton pump dan energi yang release masa elektron transfer pump 3 H plus ke intermembrane space. Kalau FADH2, because of only 2 saja yang dia berjaya pump sebab dia skip complex 1. And complex 2 cannot pump H plus sebab dia kecil. Okay, dia bukan transmembrane protein. Okay, so dekat situ bezanya bilangan ATP yang dihasilkan. Sebabnya bilangan ATP ini equivalent juga dengan 1 H yang masuk, 1 ATP dihasilkan. So kalau NADH boleh hasil pump 3, dia hasilkan 3 ATP. So itu yang calculation dia, 2 darab 3, 6. Okay, 2 darab 3, 6. 6 darab 3, 18. 2. Kalau FADH2 ni dia lain sikit, kita darab 2. Okay, ni kan. Okay, so total 34, 4 tambah 34 jadilah 38 ATP. So itulah dia ending of chapter ini. Dalam cellular respiration, kita fokus pada proses oxidation of glucose, satu molekul glucose. Okay, dalam real life actually we do oxidize more than one glucose. Okay, sapinggan nasi, sebutir nasi tu pun satu starch. Starch tu ada banyak glucose dalam dia. Okay, so ini satu representation supaya you faham. Okay, so saya stop recording dulu untuk